RV Jinghpaw shiga hpe kam mada la nga ai Hkristu hta sara nu wa hpunau ni, ndai lang jawm sum ru ai hta, The Fruit of Abiding, Hkristu Yesu hta manoi nga ai abu asi ngu ai ga baw hpe la ga. Hkristu shanung ai hte shi a atsam hpe hkam la ai gaw, ndai dinghta prat hta kaja ai asi si shangun nga ai. Hkristian marai hkum mashagu gaw, tang du ai sak hkrung lam hpe ra sharawng ai hkrai rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 15, daw kaji 5, ngai gaw tsabyi rung madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai, nga nna Madu Yesu tsun da nga ai. Anhte gaw anhte a sumsing lamu na Wa Karai Kasang hta manoi nga nna, shingbi ai n-gun atsam hkam la ai hpe shawng n galaw ai sha, kaja ai bungli, Karai hpe shagrau ai bungli ni hpe shadu kanawng galaw nna abu asi tam ai hpe ya sha sha galaw chye nga ga ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 1 kaw na 5 hta Madu Yesu tsun da nga ai, ngai gaw tengman ai tsabyi ru rai nga nngai, nye Wa gaw tsabyi tsun madu rai nga ai. Ngai hta asi n si ai lakung shagu hpe gaw shi krum kau wu ai, asi si ai lakung shagu hpe chyawm gaw, asi grau si u ga nga san kau ya wu ai. Nanhte chyawm gaw, ngai nanhte hpe tsun dan ai mungga majaw, ya e pyi asan apra rai manit dai. Ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na nngai. Tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n chyun n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu na ai zawn, nanhte mung ngai hta n chyun n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lahkying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law wa si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Karai Kasang a salum gaw, anhte shani tup, shani shagu noi nga nna shara rai nga ai. Kamna zawn n nga ai, anhte gaw Karai Kasang a hpring tsup ai, kaja ai, n-gun rawng ai tsabyi ru hte shani shagu matut nga lu ga ai. Jahpaw shagu anhte yup rawt wa ai aten hta, Madu Yesu a atsam rawng ai hkungga hte jawm bawn let, anhte a salum ni hpe Wa Karai a matu hpaw da lu ga ai, hkap tau la lu ga ai. Anhte yup rawt nna, lagawn ndaw ni ga hte hkra ai hte rau, kaja ai bungli ni hpe galaw na malai, Wa Karai a tsawra ai hpe shawng hkam la ra ga ai. Karai Kasang hpe daw jau na matu ahkaw ahkang shawng la na malai, shi kawa anhte a matu hkyen da ai magam bungli masin ni hpe shawng madung shangun ra ga ai. Kaga masha ni hpe Yesu hpang de anhte a atsam hte woi sa na malai, shanhte hte si mani ai hku brang lang tsun shaga rau nga ai gaw, grau kaja nga ai. Dai shaloi, myit htum myit kaji rai nna, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hpe ra kadawn nga ai ni hpe hkrum wa na re. Kasa Yaku daw kaba 2 daw kaji 26 hta tsun da ai. Kaning rai nme law, dai hkum tsaw hta wenyi n rawng a yang gaw, chyasi rai nga ai zawn, Dai magam masham hta mung, magam bungli inlawm yang gaw chyasi rai nga ai. Na a hkum hpe mauhpa tsabyi ru rai nga ai Yesu hta matut noi da u. Shi hte rau kanawm bungli galaw ai lam hpe daju ka-ang da u. Karai Kasang hta manoi nga ai lam chyu sha, na kamsham ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi a galai shai rawt jat wa shangun ai matsam hte hpring nna, gring ai bungli ni hpe shamying shapraw na ra ai. Dai ni jang, Karai Kasang hte tutnawng ginlung jawm bawng nga ai hku nna lawt lu ai hte, tsawra ai hpe hkam la lu u ga. Anhte akyu hpyi ga langai. Hpung lagung gaw, hpung ru hta noi nga ra ai lam hpe sumru yu ga. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 5 hpe madat yu ga. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga ai, nanhte gaw lagung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Lahkawng, ga san loi mi san yu ga, na hpang maju hte rau kanawm nga ai lam hta lai nna, gara lam ni hku nna mai kaja ai bungli ni hpe galaw shakut sada. Na sak hkrung lam gara daw ni hta Karai Kasang hte grau matut mahkai ra nga a ta? Masum, Karai Kasang a lahpyen hta ban sa la na matu aten la ga, bungli bungsi ni hte kaga masha ni hte kanawm matsun ai aten ni law law nga na re. Ya gaw, Karai Kasang nang hte kaja wa ni htep shanu nga ai hpe myit maju jung nna, shi jaw ya, madun ya ai, tsawra ai hpe hkam la na matu hkyen ga. Shani shagu, anhte galaw ai bungli ni hta ahkyat dik, atsam rawng dik ai hte kaja dik ai gaw, Karai Kasang hte matut manoi nga ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe daw jaw ai ngu ai hta, shi hpe tsawra ai ngu ai hpe grau saw nga ai. Anhte a lata amu bungli ni hta, anhte a salum ni hpe grau ra nga ai. Shi a tsawra myit gaw lamang n nga ai sha, du sa chye nga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni shanhte a Kawa hte rau kanawm mazum ai lam gaw manu dawdan n lu nga ai. Mungkan a bungli galaw ladat ni hpe, Karai Kasang hte nang a lapran na kanawm mazum hku hkau ai lapran hte hkum shang wa shangun. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.